Ana khidan tia sei chu. Hiche Erev Shabbat nikho hi, a danger in hiche nikho hi ba, mahloket a pun nom deh sena ti, jeh cha kikah ahi na le. He hatah a kiven ngai ahi chu. Hichu ipi asei em tia le ahithei chan a, ajinu toh, ajipa toh, ahung kinah hon dinga kona nasatah a, akitim got jing ngai ati. Kahan khum ngei ngei ahile, yetzer hara soh kahi ti kihet ngai. Tutu ahi. Na le, Reshit Chochma lekhabun ipi asei ahi. Koi hijongle, mi khat chou chu, mi ngol a koi ahi. Ibola, Chazal in ipi asei em tia le, koi hijongle, mi chonse chu, alung sunga ngolna lhagao lut lou le chu, chonse ngai poi ati chu. Ama lunghanga aloi khat achou tan a, achou thei ahi a le chonset abol ahitai. Chonset thei a le alung sunga ngolna lhagao lut ahitai, ama chu mingol ahitai. Chuti ahi a le, mingol khat nan chopa nahi lou, nadung donbut kit na ahi a le, nang jong ngol nahi ahitai. Ani na chu cheskat mingol a koi hon ahitai chu. Chu ke, mi ni hung kit na a le, ani hon mingol ahi ti pa chu, het ding ahi chu. Chu pet ta chu na, ta chu kav khut pi jing ahi chu. Ama ni aching kit na hi hot poi, angol kit na hon e, mingol ni, in mai khol kit na hon hen dak le, ama ni khol ti bong chu angol hon chu kiti pi ahi chu na le. Kidon se lou chu. Houbung lamkai ni, miching ni hung kit na hon te hen dang le, mi ho si lung i khat ahi chu na le. Iti dan ha kiti a kikhol ahi chu. Ya chu, mingol ahitai, koi a le kav khut hi ahi ngai. Aphalang ta kitan pi ahi chu. Ya chu, kigel ding chu ipi ham tia le, nupa jong insunga Friday ni hi aden a danger ahi chu. Satan in jong kinahna teitei dinga abol ahi chu. Jat vel kham kato ta, Shabbat ni Friday ni hung lhun le, katha jouse chao. Imacha kibol ngap cha lou. Imacha ibol ngap cha lou teng le, iji hung lunghang ding ta. Na le, okay. Baruch Hashem, Isha Chachama numei ching vang chu alung, hoitah a damsel a, kihou teitei, ahou teitei. Na le, ajinu lunghang ta le, apasal pan lung damsel a, ahou teitei. Ken, achunga le, Chavot Halevavot ipi asei em, Sha'ar Hakniya. Ipi asei em tia le, koi hijongle, mi khat ahin chouva, ahung lunghan got pet ta, thipbeh cha um ahi a le, Pathen chung langa, hiche mipa hi, kangailut pen mipa ama ahi, tin asei. Kalungset pen pa ama ahi, tin akou ji. Ahuv lifnei Kadosh Baruch Hu ti. Pathen masanga ngailut um, dei um tia kihe ahi. Tuni, kol la ka che. Mi Rav Lin, Baruch Hashem, Rav David Yosef ngai cha. Mincha ka man khom, vai alim, atao na man pe se ka vet dong chu. Ka lunggel chimset ding ahi chu. Ahin, Rav Lin ho chu het ma bang ma, mi jouse mo lut lut thei lou, mi jouse ka kimo houpi pi thei lou ahi chu. Na le, ahivanga, itiham khat in, akinaipi, akihetpi, khat na hing ka ting le, na hung ham eiti ding ahi chu. Kilunggel lou nom chom chom ding di chu, na le, ei kingai, ei ki welcome e ti lai mun ahi ti kigel ahi chu. Chuchu le kal vachomer, ben beno shel kal vachomer, Pathen masanga, hitabanga, o, nang ni ham hung kiti thei ding chu agel leu hen. Koi jongle min achouva, aji in achouva, pasal jongle numei jongle. Aji in achouva, akam hupma, kitim jouva chu, chunglang alhun teng le Pathen in. Nang hi, nahi kalungset pa ti ding. Seima bang uva khat ve kana sei tauva, Reshit Chochma lekhabun ipi asei em tia le. Koi jongle alunghan pet lai tah, thilsem a chu, Satan ho, Pathen masanga kaltou jiuvin, aphong jiuve ti Pathen. Ven, hiche mipa hin keiho koma, thilha ho koma, kilhaina ahin to ahi. Achutan nikho teng le, Avodah Zarah kabol kha lou pi a ti ding ahi ti chu ama chun nabol kha ti hoi chong. Kilhaina nato chu Avodah Zarah koma hoi chong ti. Satan masanga hiti khon nan sei ahi. Hiche Avodah Zarah a thilto nan to chu ahi. Hethem uva. Hichu kilhaina tuchan Torah a kisun ho jouse hi abona to chu na ding ahi. Tukha koi jong Molech masanga chate khat ding chu. Koi jong Avodah Zarah masanga milim semthu masanga thil gatoh ding chu. Tukha ngai kitoh jing jing ngai chu. Ti tina kitoh a ilunghan a thil isei tin le. Hethem uvam. Tijat nom a um ahi chun. Koi jongle mi lunghang chu Pathen ipi asei, ein ani vehu dar bamakom echad. Kei toh hiche mipa hi mun khat a kachen khom thei lou ahi. Mi lunghang, mi lungtong kiti chu. Den a danger ahi chu. Hijeh chun Friday ni le hatah a kitim doh a got ding. Na le Friday ni ding, hat ding seh na hin tin.